Amen. Sir Albert jong ahin sei hoi mama jing in na. Ka condition kit ya chu aman jong ahin seidoh ahin, kipa umin. Upcoming hung khangthah ding, film industry a lut ding ho hi, enge masapen a vang chu discipline hi jing e. Film industry jong, ipi hi jong, hoi mun jong le na discipline. A discipline chu i nei lou a le chun imacha thei lou ahin. Achu masapen a hin discipline poimo kasa in na. Director jadan ahin, mi jadan ahin, umchan khanchan ahin. Insunga phat a Sunday school a phat a hung kitul khou a, hung kisem tha ho chu actor actress hung lut na na le film industry a khangtou diu kamu, mi ja diu kamu. Yes, yes. Keiho loi hi ti sei dam. Enge kala khat le ni chu Albert jong kapahchai na ama jong hi a actor la ding a pi ha gospel pen khat a jong kihet hin na. Tua hi nu le pa te hon, chate ho acting bol dinga jong asol lum lou jong tam ahin, pi jam tale, amaho hin keiho hi ase ding an changai vet jong na. Enge ase jong tum ne ve tale si tunga chu actor actress se lou chu mi jong tampi se te i het pi ken ngai film kalut jeh uva chu kase te teu tin jong hi de lou na. Ahivang a chu amaho jong i het them ngai film industry hi nang natohna nei ngai hi, Pathen natohna nei ngai hi kati nom hi. Jai kin kasei chu chu, i melhoi ni hi, i melhoi nau i bol thei nau hi Pathen loupina mang u te kati hi. Ta chu kana sei ji hi na chu, enge kei vang kalhasam chu, kalhasam ahivang a chu, Pathen in phatthei boh nau kahet ji chu, Pathen malsomna jal a chang kahi jeh a chu, chaga genthei, noi le pai ho te dinga jong, hahsa pen, lhasam pen, chini langa jong lhasam pen kahi vang a chu, Pathen in eimanchah, eichan a lhung kahi jeh a chu. Pathen in eiman nom ahin, i melhoi nau, i hoi nau, i phatna te ho hi, masapen a Pathen a dinga mangcha u hitin, ani na, gamna ma dinga mangcha u hitin, ti hi kasei nom hi. Chu chu, a role model, a good model hi ngai hi, actor te khat chu. Mi a dinga vetton thei hi ngai, neh le chah thengtho ngai, aban le chonchan khanchan thusei le sah dan thengtho ngai hi. Eiho langa chu, hoi phat phat a mo la di jong ahi poi. Ahilou le, abol thei jong mo la di jong ahi poi. Abon a, ti gom khom ahi. Mel jong melhoi ngai. Sine thil jong chu ngai hi tulai khantou dungjui a na. Atu phong chu hi. Maban a hung khangdou ding ho jong het u ngai, ho chu i tan ten bal. Physically a jong fit ngai hi na, physically a jong actor khat hi pu le lut jong som thei lou hi. Actor ding khat kita hi le, dance bol thei ngai, kung fu bol thei ngai, emotion bol thei ngai. Actor khat hi kung fu bol thei lou, dance bol thei lou chu boi chin ahi. Achu ka jong ka thei ngai, nui jong nui thei ngai, lam jong lam thei ngai. Ho chu i bon cheng kep in nei tiang va, i chi bola discipline kasei ho chu na. Pathen geldohna le actor i hina ho hi, nam natohna le Pathen natohna i man tiang va le chun perfect hi ding ngai kamu hi. Enge lhahsamna chu mi jousen kinei soh kei hin na. Kinei jong le, kinong kinei kitoh hin. Loipa sei banga chu kitoh le jouse chu, kithah pat jia, ta sin ko kimang hi. Jia chun. Yan ka tu chan gei actor actress ho jong hi kigel pha u ten. Hichi actor actress a kona lhulha um ma jong le, kithah pat ken u hi ten na. Role chu phaten tu jong loi le pai ta ka tip ma nom ahi in. Jia chun, abana hung khangtou ding, naote ho ahin, sopi sanggam te ho jouse, film industry a hung lut ding ahile, Pathen natohna gelin, masapen na, ani na, nampi natohna gelin. Aban le, gamna nama dinga, ipi nabol thei ham, nabol theina na talent chu na gamna nama na mani thil gel do ngai na, i chu kili sa lou he la, i ho ta cham de la, pan la khom ding angai ji, ti kasei doh nom hi in. Ahi chu, film actor actress khat ni ti ngai he le, mi khat nin, mi mai mi khat nin thu khat asei sanga kin, thu chang, ma mi khat nin thu asei sang kin, thu chang khat asei chu min ala jo e ti gel doh ngai hi. Hichi jeh hi, i mit hen lang i le le kam, i khut le keng hi jong le, thil pha lama mi i puja he le, china tam jo na, lolhing jo e ti kamu jeh a chu. Tua actor actress ho jong le, hitia hi pan i la u ngai ji. Ti chu kasei doh nom hi. Ba le, kipa um e, tu kipa um e. Kong a jo a. Sei o, sei o. Tu kong a jo a hi, i jo a i sei ho chu cinema hall ho i hung nei uva, ahilou ahile, ding bang ta set up in kibol uva la bang chu. Sa le lhanga sopi sanggam la jong ticket ne thei vang hung lhing tan ti ka kinepna hi chu. Ken kamu dan a hi tu chan gei a hi, actor actress ho hi ka koi ka sim mo koima cham lou. Acting thip thei dan hi. A jo lou te ai thip mai thip. Vang a va pa kamu pa hi. Number one, director. Eiho langa hi director tah tah um lou chu, actor tah tah koima um lou na. Achu script khat aga ahile, thusim abol thei ahile, direction abol jing ahivanga chu, camera chu iti kap ding ham, direction iti bol ding ham. Director hivanga, what is acting? Acting chu ipi ham ti jong helou kitam chu director chu na, hichea chu. Kum 5 jou a, ilolhin na diu toh kilhon, ilolhin diu. Kadeisahna chu pen tale kiham bol diu dan chu. Cameraman pa jong camera phaten jil hen lang. Editing pa jong phaten jil hen lang. Director pa jong chun, mun dang tampin jil jou hijongle, lai ho beh hin jil hen kati nom ahi. Hichu ken kan ve ji na. Thu kaha sei nom ji poi. Hichu, Hepale Thang ho toh jong, kum 3 kum 4 lang kilhon kahi ta jeh uva chu. Kan ve ji ne le tulai film ibol ho hi. Kalai na ji in, kei chu kathem e kati nei poi vanga. Even the Prime Minister, Chief Minister is advisor anei chu na. Ahivang eiho chu thil khat ibol got nai le, koima kidong nom lou chu. Film industry a lut kha jong lou, ahivanga film akibol got chu hi jeng chu. Chia chu, thil ibol ding teng uva ahile, custom toh kisai hi a le, tehse ho nadoh ding ham, aum nan chu, nu in si doh ngal nadoh ding ham, koi nadoh ding ham, na. English toh kisai hi a le, kisai ahile, koi ham English them ahilou le. Mi chu akisei pipi hol ngai hi. Film industry lut ding ahile, film bol masa koi ham. Hepa iti bang film bol lang hoi ding, iti bang lang gel kani. He doh to ngai. Eima hi se ti nai ding a, gel lou ding na, mi jong concern bol ji ngai ti jong kasei doh nom hi. Actor hen le, actor ho hen lang, actress di hen lang aban le, director di ho jong le na. Hichu chu inei u ngai e. Eima kithihsahna hilou va, ana bol masa ho jana le, koma hi, itobanga pan kalah dam, iti kabol dam, lunggel, idea, ilah khom ngai ji, ilolhinna diuvin, jong kasei doh nom hin. Achaina pen a, ibon cheng kei uva hin, training khohsah utin. Adeh na director chun, training phatah a ahin jo a, ahin bol teng ahile, actress, actor control dan het chu. Tua hi hoi iti control, ilgam mut dan a um ta chu. Kaboi a, kaboi a jong hi na. Khat aman chu, aman thei chu khat aman thei lou. Na, ahilou a le. Actor khat hi, actress khat hi, mi film bol dinga kou ahile. Athusim chu itobang ham ahilou ahile. Actor pa toh katho nom poi, actress nu hoi poi, actor pa hoi poi, ti complain thei chu, chu professional mo va na. Tia chu, mi ning kou ahile, kou dungjuia chu bolpi thei ngai, actor chu tua hi kei, actor kei, arba kei hin. Tehse khat toh tho dinga role kou ahi jongle. Kei accept thei ngai hi, aum dan chu na. Mi khat jong chu, film toh story dungjuia chu, tehse pu khat toh tho dinga kou a jong accept thei ngai hi. Chan geiya chu, lunggel inei lha. Tho dia chu, director hin, masapen a training phatah a bol ngai hi, actor actress control theina dinga hi na. Ti doh nom hi, director hin mi jouse an pu hi film a hi. Masapen a director kiham bol ngai hi. Custom culture thil het ngai ji. Aban le kimanage di dan thil het ngai ji na. Naote ho actor actress control dan het ngai ji. Ti ahi. Chu chu, phatah in bol teng uva, film in bol teng uva, le cham lou va, tulang in gei doh ding ahitai. Kipa um e, kipa um e.